Dobry wieczór Państwu. Już za chwilę start do pierwszego wyścigu spotkania żużlowej Elite Serii Wostervik Wetlanda. Pojadą w nim Rafał Okoniewski, kask czerwony, kask niebieski, Peter Jung, kask biały, Janusz Kołodziej, żółty, Tomas Jonasson. Ze strony gości z Wetlandy prowadzi w tej chwili Peter Jung, ale goni go Janusz Kołodziej. No i zobaczymy, czy Polak zdoła wyjść na prowadzenie. Tak jest, świetna forma Janusza Kołodzieja w tym sezonie. No i tutaj jakby i w tym wyścigu znajdujemy tego potwierdzenie. Goni Junga Jonasson, nieco zamknięty Rafał Okoniewski na ostatniej pozycji, też znajdujący się w wybornej, można powiedzieć, formie żużlowiec, który w tym sezonie naprawdę zaskakuje dobrymi wynikami. Zresztą cała czwórka, bo także Peter Jung, który jedzie drugi, nieźle sobie poczyna. Tomas Jonasson walczący tam jeszcze zaciekle o dwa punkty, też jakby się przebudził po słabym początku sezonu. Ale wygląda na to, że 4-2 wygrają faworyci. Wygra drużyna Wetlandy. Janusz Kołodziej 3 punkty, 2 Peter Jung, 1 Tomas Jonasson. No i bez punktu tym razem Rafał Okoniewski. Gospodarze przegrywają więc ten pierwszy wyścig. Pierwszy z 16, który będziemy dla Państwa transmitować. 2-4, powtórka jeszcze raz. Tutaj Jung, dobry start, gonił go cały czas Koldi. No i już widać było na tej prostej, że żużlowiec Unii Leszno, reprezentant Polski na drużynowy Puchar Świata, ma szybszy motocykl, no i że wyprzedzi Petera Liunga, no to właściwie było pewne. No i tu właśnie widzimy ten manewr Kołodzieja, udany atak po wewnętrznej. Udany pierwszy wyścig dla gości, dla elity Wetlandy. Drużyna ta broni 10-punktowej przewagi sprzed tygodnia. Tutaj widzimy Janusza Kołodzieja i Jarka Hampela, lidera aktualnego klasyfikacji Grand Prix. Hampel już za moment nam się pojawi w wyścigu trzecim razem z Patrykiem Hugardem, Duńczykiem, natomiast w barwach Wetlandy, natomiast drużynie Wostervik w tym akurat biegu trzecim pojadą Harris i Klint. Wcześniej jednak wyścig drugi. Tomasz Jędrzejak, Robin Messing ze strony gospodarzy, ze strony Wostervik, Adrian Gomulski.